Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasia ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan bondru fu wrokomanbontu sidon nanga makandra taki abra ala sani di e kwinsi wrokoman. A konmakandra disi ben de tu den wroko di psa de pe presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu taki na omen sani granlanti du kba fu meki a libi fu wrokoman kon moro bun, kon moro switi. A kompania di wi e kari Staatsolie e luku go na baka tapu wan yari di ben bun te wi e taki abra a yari 2023. Now ya so den poti den ai na tapu wan bun konten. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nownow de taki a e prijsi a pasi di Staatsolie e waka now ya so fu go miti gro gi wan langa pisten. Disi sa sorgu taki bun sani sa psa gi Sranan nanga a Sranan folku. Wan historia momenti teki presi tu den wroko di psa de bika dya na ini Sranan a di fosi kulturu oso fu Haiti sma opo. Disi na a fosi wan fu grontapu boiti a wan di de na ini Haiti srefi. A Haitian House of Culture, drape yu kan si moimoi sani di e meki kunst sobun, ma owktu historia nanga poku sani de fu si nanga yere drape. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.